Este quiere. ¿Ah? Es que no es normal. Sí. Aquí estamos en el campamento con los jóvenes. Vénganse pues, vengan para la fogata. Saludos, Dios les bendiga, saludos. Aquí estamos, miren. La 1 de la mañana ahorita. ¿Sí? Es la 1 de la mañana. Es el que se duerma en la mamá. Y mi teléfono no es allá. Y aquel se pone allá. ¿Te imaginas?